الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رضي من عباده باليسير من العمل، وتجاوز لهم عن الكثير من الزلل. كتب على نفسه الرحمة، أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه، صلاة يعرفنا بها إياه، أما بعد. فاتقوا الله, duumee e hulgol Joomiraaɗo, أيها المسلمون, ko onon yo julɓe. وخطبتنا اليوم, khutba men on hannde, تدور حول نهاية هذا العام, no yiiloo yewta lannoode hitaande hijriya nde annduɗen nden, hitaande nde limirten go'o, nde julɓe ɓen limirta. Ɗun le ɗen anndi ko lannoode lewru donkin ndun nii. Si donkin lannii, ko jombente woni lewru aranuru hitaande wonde e arde nden, yo Allaahu tawnu en. واعلموا, anndee, رحمكم الله, yo Allaahu ɓeydu yurmeende e meɗen. أن الدنيا مزرعة للآخرة. Ko wi'etee ko aduna, ko remuru, ko ka remetee fii yo on tigi soñoy kon ko remunoo ka aduna ɗoo, ka laakhara makko. وزمن للعبادات, aduna ko tan, ko zamaanu ka dewe waɗetee, ka dewal waɗetee. وميدان للتنافس في الأعمال الصالحات. Aduna ko terrain ka foolotirtee, ka course waɗetee fii foolotirgol gollugol golleeji moƴƴi. Mo bee tamoo wonndema wooday ko on tigi golli, ko bugitori yeeso, ko e yurmeende Alla, ko danndoyta mo lette ɗen. فيها يتزود المسلم للآخرة. Ɗun waɗi fow no fottani wonde ko ka aduna ɗoo, o julɗo ɗaɓɓata njooɓa fii laakhara makko. ويعمل للباقية, o gollana ka heddotoo ton. وما فاز من فاز يوم القيامة إلا بما أسلف في الأيام الخالية. Gooto malaaka, gooto malataake ɲande darngal, si wanaa ɗen golle ɗe o gollunoo ka ɲalakoy lannaykoy ɗoo, ka ɲalaaɗe lannayɗe ɗoo, si wanaa ɗen golle ɗe o gollunoo e ɗen ɲalaaɗe makko lannooje. ولذلك قال الله تعالى, ko ɗun waɗi Bajjo Seniiɗo on daalani en. Allaahu daali, يا أيها الذين, ko onon yo ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, اتقوا الله, tabitee e kulol Allah, ولتنظر نفس, yo gooto kala ndaaran hoore mun, miijitanoo hoore mun, ما قدمت لغد, ko o ardinani janngo makko. Yo wonkii kala tasko ko honɗun wonkii kin ardinani janngo makki. Yo mo bee ka toolii ɗon, maa ka darii ɗon, maa ka woni woo, yo miijitii ko honɗun o woni e gollude. Tentii e golleeji moƴƴi ɗi o tawoya e janngo ka laakhara. Sabu goɗɗo no majjee ko wonɗaa gollude an, kono an golloowo on, a majjataake, a majjaaka ko wonɗaa e gollude. Allaahu daali, واتقوا الله, hulee Allah. إن الله, pellet Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, خبير, ko o humpitiiɗo, بما تعملون, ko wonɗon e gollude. صدق الله العظيم. وقد جاء في الأثر, arii e hadiis, ka Nulaaɗo maaki, أيها الناس, ko onon yo yimɓe. Ɓe maaki, إن المؤمن, o gomɗinɗo, بين مخافتين, julɗo kay, so no wono e kulol. O julɗo no e hakkunde kulaleeji ɗiɗi, kulolji ɗiɗi. Aajilin mallaahu qaadin fiihi. Kulol goo, ko kulol kisan kisan. Ko honɗun ko o golli kon? Ko honɗun Alla woni e ɲaawude? Ko honɗun Allaahu ɲaawi e golle maa ɗen? Bela o jaɓii golle ɗe golluɗaa ɗen, kaa o bugitoyto ma ɗen golle? Yo Allaahu dandu en bugiteede golle mun. Ngola kulol, laa yadri mallaahu saani'un fiihi. Ngola kulol ko ko on tigi hannde hiɗa ɗo, hiɗa gollude. A anndaa janngo ko honɗun Alla hoddiranta ma e ko hedditii e ngurndan maaɗa. Falya'khuzil abdu min nafsihi li nafsihi. Ɗun non, ɓe maaki wonkii ki yo gollan hoore makki fii makki. Yo neɗɗo gollan hoore mun fii muuɗun. Wa min duniyaahu li aakhiratihi, o gollana tigi tigi aduna makko on fii laakhara makko on. Wa min ash-shabibati qabla al-haram. O golla fewndo ka o woni suka, fewndo mbawdi makko, ado o ronkoyde. Si duuɓi toowii, wonno ronkere ara, hara a waawataa rewirde Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala no rewiraynoɗaa mo fewndo mbawdi maa ndin. Ɗun non, eto wippitaa fewndo ka wonɗaa, fewndo ka waawuɗaa ɗon, gollaa ɗon ko nafata maa kon. Wa minal hayaati qablal mawti. Tigi tigi on tii golla fewndo ngurndan ado mayde arde. Ibadallahi, ko onon yo jeyaaɓe Allah. Fa innana fil usbu'il akhiri li hazal amil hijri. Fewndo ɗoo hiɗen e yontere sakkitorde maa balɗe sakkitore e hitaande wi'eteende hijri on, hitaande nde yewtuɗen naanen, hitaande nde julɓe limirta. Wa inna la nuwaddi'uhu wada'an kulluhu huznun wa asafun. Hiɗen waynitoo ndee hitaande wonde e lannude ɗoo, nde fow mayre e dow mo taskike moƴƴa, e dow ɓiɗagol, e dow sunagol. Ko waɗi ɗun? Li annana i'tadanna la naltafitu li mururil ayyami allati tamurru marra sahabi. Sabu enen, e woowinike tun, maa buy e men woowinike, e wattantaa yiili e ko ɲalaaɗe ɗen woni e yaarude ni, feƴƴira wano duule woni e feƴƴirde, e yeƴƴitataako e ɗun ɗon. Ɗun waɗi, wala natazawwadu fiha ma naddakhiruhu li yawmil hisabi. Buy e meɗen alaa ɗaɓɓude njooɓa ko yooɓoo fii ɲande darngal. Fama nash'uru illa aman mada wa akhara tajaddada. Enen ko wonani en, ko miijotoɗen, ndee ɗoo hitaande maa hiɗen so'a, ndee ɗoo hitaande feƴƴi, ndee ɗoo hitaande heyɗiti, hitaande lannii, hitaande darike. E wonande gollirooɓe lewru lewru, ko no lewru ndun lanniri, e haray ko ɗun on tigi hawji njoddi ndin. Si ko jogiiɗo magasinji e ko wanaa ɗun e cuuɗi, no luwini ko luwayeeji ko o hettata ka hitaande lannoore, ko ɗun haray ɓuri wonde miijo makko. O yejjitii ko woni nde hitaande yahi, nde yaadii e duuɓi, nde ɗuytii duuɓi makko, nde yaadii e golleeji makko. Alla taw hara ko ko moƴƴi hitaande nden naɓorani en. Wa nahnu fi ghafalatina wa zunubina nahbitu wa nas'adu. Enen e zunubaaji meɗen, hiɗen ƴawra jolda, hiɗen welsindii ko haanunoɗen, ko ɓurnoɗen haanude toppitaade e mun kon. Fa yamdil amul fa'it wa sahaifu fihi muswaddatun. Hitaande wonde e feƴƴude nden nde feƴƴa, tawa talki kuuɗe men, ka kuuɗe men winndaa e muɗum, tawa ko ko ɓiɗinta, tawa ko ɓiɗinta no ton, yo Allaahu dandu en. Yashku ila Allahi min tughyanina wa athamina, hay ko winndaa, kuuɗe men ko ka winndaa ɗon, hay ɗun hara no wullitoo ka Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, welsindaare meɗen sabu zunubaaji ɗin ko woni ton kon, yo Allaahu newnan en tuuben, o jaɓana en. Hiɗen warra ni, hatta iza ma tajaddada al amu fa'alna fihi min az-zunubi. Haa si tawii ndee ɗoo hitaande lanni, yiltoɗen e gollugol zunubaaji, e gollugol ko tawata ɗun ɗon faway on tigi ɓiɗoyaade, ma fa'alna bil amil maadi, kon ko wonnoɗen e gollude hitaande feƴƴunde nden. Wallahi, mi wondirii Allah, la in lam nastadrik anfusana fi ma mada wa fata. Si tawii en heɓɓitanaaki ko'e meɗen kon ko feƴƴi, wa nu'iddu amalan salihan yasluhu lin najati, hebloranen golle moƴƴe ɗe no moƴƴinana en, ɗe no wallitoo en fii yo en daɗoy, la nandamanna nadamatan shadida, en ninsoyay ka ninse nafataa. Yo Allaahu dandu en ninsude. Ibadallahi, ko onon yo jeyaaɓe Allah. Fa hani'an liman amila fil ami ma yanfa'uhu wastadraka ma fatahu bil a'mali saliha baqiyatal ayyami wal awqati. Welo welo wonani, weltaare wonani, wonande on gollunooɗo e hitaande wonde e lannude nden golli ko nafata mo. E o heɓɓitii kadi kon ko laawii mo, o heɓɓitori ɗun gollugol ko moƴƴi e ɗee ñalɗe hedditiiɗe ɗoo, ɗoo yo hitaande nden lannu, maa ɗun wurin waqutuuji hedditiiɗi ɗoo, ɗoo yo hitaande nden lannu. Golle moƴƴe, ɗun haaɗataa. Golle moƴƴe, tammu ɗun, alhamdulillahi rabbil alamina, hiɗa golla golle moƴƴe seeɗa, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o warjo ma. Maa ɗun heɓɓitora kadi tuubangol Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, tan nde tuubuɗaa woo, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no weƴƴiti yurmeende makko, ko o jaɓanoyɗo ma. Enen mofte Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, ko ɗun waɗi en taƴataako, Allaahu no toŋani en taƴagol, ko bonnuɗaa ko ɗuuɗi woo ko ɗuuɗi. Eto tun ninsa, ninse tawa ko ninse tigi, tuubanaa Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala tuubuubuyee laaɓuɗo, Allaahu jaɓanii ma e yurmeende makko, yo Allaahu jaɓan en tuubuubuuji makko. Qaala ta'ala, bajjo seniiɗo on daali. Allaahu daali, yaa ayyuhan naasu, ko onon yo yimɓe, antumul fuqaraa'u ilallaahi. Ko onon dey woni ko hatojini, ko faalaa, ko woni ka Alla kon. Wallaahu, Alla kan, huwal ganiyyul hamiidu, ko o galo yondiniiɗo. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadidin. Si Allaahu no yiɗi wurin, o montay on onon ɗoo fow fewndo ɗoo, o adda tagu hesu, o taga woɓɓe goo o adda. Wa ma dhalika ala Allahi bi azizin. Alla daali ɗun ɗon ka kanko Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ɗun ɗon naa ko sattani mo. Yo Allaahu hawrindin en e sawaaba. Yo Allaahu jaɓan en kuuɗe dewe meɗen. Yo Allaahu yaafano en, en fow zunubaaji meɗen. Yo Allaahu ɓeydan en yiɗindirgol, ɓeyda en yiɗindirande. Yo Allaahu waɗu en ɓantooɓe diina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اهدنا بنورك إليك. اللهم اهدنا بنورك إليك. اللهم اهدنا بنورك إليك وأقمنا بصدق العبودية بين يديك. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله الحليم الستار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المختار. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين، أما بعد. فاتقوا الله, duumee e hulgol Joomiraaɗo, أيها المسلمون, ko onon yo julɓe. وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Ko woni, ñaawee ko'e mon ado on ñaawoyeede. Taskanee hoore mon ado on taskanoyeede. وسارعوا إلى امتثال أوامر الله. Tinnee adondiron e gollugol yamirooje Allah. Wajtinabi nawahihi, tinne e woɗɗitagol tawa no doga fappita kaɗe Allah ko Allahu haɗi on. Wala tattakhizu dunya watanan hatta tatma'innu fiha. Wata on jogito ngel adunawel hoɗirde, jogitoɗon ɗum haa pooɗanoɗon aduna tun, tawa ko fii aduna tun woni haaju mooɗon. Wa tarkanu ilayha fataktasiru fi ta'ati rabbikum. Wata on pooɗano ngel adunawel haa ɗum defa on raɓɓinɗinagol e ɗoftagol jooma mooɗon. Wal isti'dadi li ma'adikum. Wata on pooɗano ngel adunawel tun haa ɗum tonga on, haa ɗum waɗa welsinoɗon e heblanagol ruttorde mooɗon. Wa dhalika huwa al khusranul mubin. Ko ɗum ɗo wi'en, ko ɗum ɗon tigi wi'etee perdi ɓannguɗi. Qala ta'ala, Allah daalani elle ka Alqur'aana. Allah daali, "Fa amma man tagha wa asara al hayata ad dunya fa innal jahima hiya al ma'wa." Ko woni on bewɗo yeddi Allah, o suɓii ngurndan hal aduna tun, yo anndu ko ka yiite o tappoytoo, ko ton o jooɗoytoo, ko ton o ñiiɓoyta. Allahu daali, "Wa amma man khafa maqama rabbihi," amma on huluɗo, a, ñande goo mi daroyto yeeso Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o lannditoto lalle kon ko mi gollunoo. Wurin, tere an no jaaboo ado hunduko. Juuɗe wowla ko meemi, koyɗe wowla ko yahi, e ko wayi wano non, e ko wayi wano non. O anndituɗo ɗum ɗoo, wa nahan nafsa anil hawa. O haɗi wonkii makko kin e jokkugol beleeɗe makki tun. Allah daali, "Fa innal jannata hiyal ma'awa." Oo ɗoo ko ka aljanna wonoyta werde makko. Yo Allah wernidoy en ka aljannaaji makko. Wa awsa Luqman ibnahu fa qaala. Ñande goo, Annabi Luqman wasiino, waajii, tawi hiɓe waajoo geɗal maɓɓe. Ɓe maaki e nder ko ɓe waajotoo geɗal maɓɓe, ɓe maaki, "Yaa bunayyi, ko ayyo ɓinngel an." Ɓe ngeli goɗɗo si innii ɓinngel an, haray ko e dow yurmeende o woni mo e yewtirde, ko e dow giggol o woni e yewtirde on geɗal makko. Ɓe maaki, "Laa tarkan ila dunya." Wata pooɗano kun aduna hun. Wata siŋo e aduna tun. "Wala tusghil qalbaka biha." Wata waɗu maapunde maa fow ko e aduna tun. "Fa innaka lam tukhlaq laha." Sabu mi yeeto ma an, a tagiraaka fii ngel adunawel. "Wa ma khalaqa Allahu khalqan ahwana alayhi minha." O wi'i, Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala tagaali tagu ɓurngu jaasude, ɓurngu hoyude ko fotata wa aduna. Ɓe maaki, "Fa innahu," waɗi si mi wi'i ɗum, "lam yaj'al na'imaha sawaban lil muti'ina." Aduna, neemaaji aduna ko ɗuuɗi woo, ko ɗuuɗi. Allaahu waɗaali ɗum ɗon no yonan ko o warjora, ko o yoɓitira on ɗoftiiɗo mo kanko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Ɓe maaki, "Wala bala'aha iqaban lil asina." Seedee aduna no jaasi. Sonjaa aduna ko ɗuuɗiri goɗɗo woo ko ɗuuɗi. Ɗum yonata ko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala lettira on yedduɗo mo. Ɗum woni aduna yonataa ko goɗɗo warjoree golluɗo golleeji moƴƴi. Aduna yonataa kadi ko goɗɗo lettiree on yedduɗo Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Ɓe maaki, "Yaa bunayya, ko ayyo ɓinngel am." Ɓe filliti. Ɓe maaki, "Inna dunya bahrun amiqun." Ngel adunawel non, ngel e wa'ude non, ko maayo luggungo. "Wa qad ghariqa fihi nasun kathirun." Aduna yoolii yimɓe ɗuuɗuɓe. Ngon maayo wi'eteengo aduna yoolii buy. Ɓe maaki, "Faltakun safinatuka fiha taqwallahi." Si ɗa faalaa an daɗude hara a yoolaaki, yo a waɗu laana ka lummbirtaa, ka jogotoɗaa, ka wonataa e mun, e nder ngo'o maayo aduna, waɗu ɗum kulol Allah. Ɓe maaki, "Wa hashwuha al imana billahi." Waɗa kon ko wonata njooɓa maa, kon ko wattata e nder on bateau, on laana, ka hoore ko ngon maayo aduna, waɗu ɗum gomɗingol Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Ɓe maaki, "Wa shira'uha attawakkula ala Allahi azza wa jalla." Waɗu moteur ko doginta bateau on, wakkilagol fawo e Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Ɓe maaki, si a warrini, la'allaka tanju, bela jo a daɗay ko janfa aduna, goo maayo aduna. Ɓe maaki, "Wa ma araka najiyan," mi yi'aali hiɗa daɗa, si wanaa hara ko nii warruɗaa. Ibadallahi, ko onon yo jiyaaɓe Allah. "Wa mal hayatu illa amun ithra amin wa ayyamun ithra ayyamin." Ngurndan wonaali si wanaa hitaande no feƴƴa, hitaande no daroo. Ngurndan wonaali si wanaa ɗee balɗe no hewta, ɗee balɗe no feƴƴa. Ko ɗum waɗi fa tara tifla fi sinni shababi. Ay hannde cukalun, janngo fotta e makko, tawa wonii sagatawi, tawa hay leeɓi fuɗii e wokkude makko, heɓii waare. Wa asbaha shaykh, fa asbaha shaykh qad warahu turab. Hannde ara hiɗa ara ɗa juuroo ɗoo mawɓe torooɓe du'a, janngo ara ɗon tawa baafal ombike, tawa mbullaari liwlaama e hoore maɓɓe. Si en ndaarii, en taskike, en taway ka annana zar'u yahsud wa min wara'i zalika munaqashatu wa hisabu. Si en ndaarii, en taway ngurndan neɗɗo on no wa'i wa ngesa, sanka, fuɗa, fuɗira doy, neeɓataa fi sawta, neeɓataa ɓennda, wa'ee, yaaɓee, maa ɗum wa'ee, luubee, mbullaari wonta e muuɗum. Kono non, enen ngurndan neɗɗo ɗan ko senndindiri e mban ngesa, ñannde goo a yi'ay ɗum ngesa mban tawa hay batte ka soñanoo kon fow wontii mbullaari. Enen ɓaawo ngurndan ɗan, munaaqashatun no ton, liñegol no ton, wa hisaabun, ñaawegol no ton. Darnete ñaawee ko honno feƴƴinirnoɗaa oo aduna. Mbela a tooñuno, a maayiduɗaa e tooñugol. Mbela a waɗuno ɗum, mbela a waɗuno ɗum. Ko annduɗen, Nulaaɗo men, Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, weetinanii en kene pettan, gooto majjaaka. Si a waɗii ɗum ɗoo, haray a borraama. Si a waɗii ɗum ɗoo, haray a moƴƴiraama. No jeyaa hen wattangol yiili e fawñagol ɗimmo muuɗum. Fawñagol haqqeeji ɗimmo muuɗum. Sabu oo haqqee banii Aadama, ɗum no hulɓinii. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, kanko ko Allah, wanaa o tagaaɗo, ko o taguɗo. Allah no yaafanoo ngel jiyangel makko, e ko telen makko on tii fawñii e makko. Kono oo jiyaaɗo, oo banii Aadama, oo tagaaɗo, o ko karahan acciroyta, ko goɗɗo goo ɗimmo makko fawi mo, e tentii tawa ka daretee ñaawee ɗon, haray mo bee no hatojini, e moƴƴereeji ko ɓeydita, e moƴƴereeji ko lummbina ɗum. Ko waɗi non, tooñugol, si on tigi tooñi, pellet, ka aduna ɗoo no gasa tooñaaɗo on ɓiɗoo. Kono ka laahara, pellet, tooñuɗo on, ko on ɗon woni ko maapoytoo, sabu si tawii ndaaraama tawaama o tooñi, ko golleeji makko doo ƴettetee, ooɗaa jonnitee. Si tawii non ɗin golleeji yonaali ko ooɗaa jonnitee mo o tooñi on, haray dey ko boneeji on mo o tooñi ƴettetee, wattee e hoore on tooñuɗo, on tuma ko heddanoytoo mo ko bugegol ka yiite. Yo Allaahu dandu en bone tooñude, yo Allaahu dandu en bone tooñe, yo Allaahu dandu en tooñude, danda en enen tigi tooñugol ngol. Ɓay non ko non woniri, alaa ma yattakilu ibnu Aadama, hara ko honɗum oo ɓiɗɗo Aadama hoolori? Wallaahu laa yujaamalu fii qadaa'ihi. Allaahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, kanko dey négociation alaa ka ñaawoore makko. E ko nokkeeli gaa, ko ka aduna gaa. E ndaarataa no, si tawii a ɓilike maa a ɓilaama, ndaarataa honno naɓirtaa gokkun ɓiltoɗaa. Allahu kan, wa allaqal jazaa'a fil aakhirati alaa amalika fid dunya. O yowi njoddi maa ndin ka laakhara, ka golle ɗe golluɗaa ka aduna. Ko ɗum waɗi o yamir maa yaa gollu ka aduna ɗoo. ولا يوضع في ميزانك إلا ما قدمته بيدك. Hay huunde non kadi o tooñataa ka peesirgal maa, waɗataake ton si wanaa kon ko gollunoɗaa ka laakhara, gollanɗaa hoore maa. إن خيرا فخير. Si tawii ko ko moƴƴi gollunoɗaa, a hettoyii ko moƴƴi. وإن شرا فشر. Si tawii ko ko boni gollunoɗaa, ɗum kadi si wanaa Alla yurmaa on tigi, haray ko bone, yo Allaahu yurme en. قال تعالى, Allaahu daali, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Kala on golluɗo golle moƴƴe, ko famɗi woo ko famɗi, hay si ko ko fotata wa abbere zarra, Allaahu daali on tigi yi'oyay ɗum yeeso mun. Alla daali, ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Kala on golluɗo golle bonɗe, ko famɗi woo ko famɗi, si wanaa Allaahu yaafii mo, o yi'oyay ɗum yeeso makko. فيا أيها المسلم, ko an yo julɗo. فاجعل ما بقي من العام, waɗu ko heddani ma e hitaande nden ɗoo, مراجعة لعملك. Ɗum wona ko taskorta golle ɗe golluɗaa ɗen e ko wonɗaa gollude kon. ومحاسبة لنفسك، وتوبة من ذنبك، وتطهيرا من الآثام، وبراءة من التقصير، وعزما أكيدا على الجد والعمل فيما يستقبل من الزمان. Ko heddii ɗoo ko famɗi woo ko famɗi e nder hitaande nden, waɗu ɗum ɗoo, taskor ɗum ko feƴƴi kon, waɗiraa ɗum ɗoo, ƴettiraa ɗum ɗoo tuubangol zunubaaji maaɗa, e laɓɓingol, waɗaa ɗum haa Alla laɓɓinana ma e bonnereeji maaɗa. Waɗaa ɗum, ƴettaa, wonaa fellituɗo, tamoɗaa, daditoɗaa fii ko woni e arde kon, haa nde Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala ƴettiti on tigi. Ɓay ko Alla daali ko, "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Yo Allaahu okkor en battane moƴƴe. قال تعالى, Allaahu daali, "والذين", ɓen, "إذا فعلوا فاحشة", si ɓe gollii ko boni, "أو ظلموا أنفسهم", maa ɓe tooñii ko'e maɓɓe, "ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم." Ɓe anndita Alla, kori ko o woni ko lettata, kori ko o woni ko warjotoo. Ɓe tuubana Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala e zunubaaji maɓɓe. Alla daali, "ومن يغفر الذنوب إلا الله." Alaa hay gooto yawtanoowo zunuubu si wanaa kanko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. O daali, "ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون." Hara kamɓe ɓe deppitaali, ɓe deppitaaki, ɓe tabitaali e bonki ko ɓe woni e bonnude kon, tawa le hiɓe anndi. O daali, "أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين." Ɓen ɗon dey, haray ko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala fodii ɓe baraaji mawɗi, o yawtanay ɓe, okkoray ɓe aljanna. Yo Alla okkidu en, en fow aljanna, okkora en battane moƴƴe. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم المعاد. Hiɗen toroo Alla, yo Alla waɗan en leydi men ndin hooliindi, holniindi, ndi gere waɗataa e muuɗum. Ɓeydana en ɓuttu, tabintinana en goonga e leydi men ndin, danda en tooñe e leydi men ndin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم أصلح الراعي والرعية. اللهم أصلح الراعي والرعية. اللهم أصلح الراعي والرعية. يغفر الله لنا ولكم.